kaze mu gihe cy'impemburo. Bakunzi twama dusanga ijambo ry'Imana mu kiganiro gihe cy'impemburo, ndabaramukije amahoro ya Kristo. Ijambo dusanga mu cete canditswe na Yuda, igice cyose ni cete gifite igice kimwe gusa, kuva ku murongo wa mbere gushaka ku murongo wa 25. Cete ca Yuda igice ca mbere kandi cyo gice cyonyene ico cete gifise ni kuva ku murongo wa mbere gushaka kwa 25. Reka dusome. Yuda, umugurano wa Yesu Kristo kandi mwene nyina wa Yakobo, ndabandikiye abahamagawe bakundwa, kuko muri mu Mana Data wa twese mukazigamirwa Yesu Kristo. Imbabazi n'amahoro n'urukundo bigwire muri mwebwe bakundwa, hamwe nashiruka umwete wo kubandikira iby'agakiza dusangiye. Naye numvise ikingobera kubandikira ibyo kubahanura, kurwanira cyane ukwizera abera bahawe rimwe gusa. Kuko hariho bamwe babajemo binyegeteza, bandikiwe kera gucirwa kw'iteka, batubaha Imana, bahindura ubuntu bw'Imana yacu isoni nke, bakihakana Yesu Kristo niwe wenyene databuja n'umwami wacu. Ndagomba kubibutsa, naho byose musanzwe mubizi, yuko umwami Imana imaze gukirisha bwa bwoko kubakura mu gihugu ca Egiputa, hanyuma yahoneje abatizeye n'abamarayika batagumye mu bukuru bwabo, ariko bataye ahantu habo, ibarindira kuzocirwa kw'iteka ryo ku munsi uhambaye, bari mu minyororo idashira no mu mwiza. Kandi n'abantu b'i Sodomu n'i Gomora bo n'ibisagara byari bihereranye naho, kuko bitanze bakiha ubusambanyi nka babandi, n'ukwendana uko imibiri itaremewe. Ibyo bisagara byashiriweho kuba akabarore, bibabazwa n'igihano c'umuriro utazima. Ariko n'abarya nyene bahwanye nabo, inzozi zabo zibatera konona imibiri yabo, no gukengera ukuganzwa no gutuka abanyacubahiro. Ariko na Mikayeli umumarayika mukuru, hamwe yatongana na wa murwanizi, aharira nawe bapfa umuvyimba wa Mose, ntiyubahutse kumuhinyura ngo amucokore, ariko yamubwiye ati uhoraho aguhane. Ariko abo bantu batuka ibyo batazi, kandi n'ivyo bamenyeshwa n'akamerere kabo, nk'uko ibikoko bimeze bitagira ubwenge, navyo nyene baravyiyononesha. Bazobona ibara, kuko bajanye inzira ya Kayini, bakiroha mu buzimire bwa Baramu kubw'amaronko, bagahonera mu mugararizo wa Kora. Abo ni ivyubirizi mw'isangira ryanyu ry'urukundo, iyo basangira namwe ibyiza, nabungere biragira ubwabo atadusoni, n'ibicu bitagira amazi bikubebwa hose n'umuyaga, n'ibiti birumvye bitama vyapfuye kabiri, byaranduranywe n'imizi, n'imipfunda yo mu kiyaga isuriranya, babimba ifuro ry'ibiteye isoni vyabo, n'inyenyeri ziyerera zibikiwe umwiza umuzitanya ibihe bidashira. Kandi Enoki niwe yagira indwi uhereye kuri Adamu, yavugishijwe n'Imana ivyabo, ati uhoraho yazananye n'amasinzi y'abera biwe, kugira ngo acire bose amateka, no kwemeza abatubaha Imana bose ko batsinzwe ku bikorwa byose byo kutubaha Imana bakoze batayubaha, n'amagambo yose akomeye abanyabyaha batubaha Imana bavuze bayirwanya. Abo n'abidodomba n'abanyamwikomo bagenda bakurikira ukwifuza kwabo, akanwa kabo kavuga amagambo atumbaganyemo ukwirarira, bubahira abantu kubakuramo amarongo. Ariko mweho bakundwa, mwibuka amajambo yavuzwe kera n'intumwa z'umwami wacu Yesu Kristo, ko bababwiye bati mu gihe c'iherezo hazoboneka abacokoranyi bagenda bakurikira ukwifuza kwabo ko kutubaha Imana. Abo nibo bazana kwirema ibice, n'abantu gusa ntibafise impemu. Ariko mweho bakundwa, mwiyubake ku kwizera kwanyu kwera, musengere muri mpemu yera.
mwizigamire mu rukundo rw'Imana, mwiteze imbabazi z'umwami wacu Yesu Kristo zibashitsa ku bugingo budashira. Ababahaririza mubahanure, abandi mubakize, mubokore mu muriro, abandi mubagirire ikigongwe mutinya, mwanke n'impuzu itewe amarabaga n'umubiri. Ariko ishobora kubazigama ngo ntimutsitare, no kubahagarika imbere y'ubwiza bwayo mudafise agasembwa, munezerewe cyane. Niyo Mana imwe yonyene, umukiza wacu yadukirishije Yesu Kristo umwami wacu. Ubwiza n'icubahiro n'inganje n'ububasha bibe ibyayo uhereye kera hose na bugingo n'ubu ugashitsa ibihe bidashira. Amen. Mukundwa wadukurikiye canke abadukurikiye muri benshi, ndabifurije guhezagirwa n'iki gisomwa. Hari amajambo agaruka avuga ngo bakundwa. Ku murongo wa mbere avuga ngo bakundwa, ku murongo wa gatatu akavuga ngo bakundwa, ku murongo wa 17 akavuga ngo bakundwa, ku murongo wa 20 akavuga bakundwa. Ndagomba wibuke kuri umukundwa, wiyubare mukundwa, ntiwivange n'abandi, ntiwifate nk'uwanswe. Urakunzwe, ntaco gutandukana n'urukundo rw'Imana namba warakijijwe. Kandi namba utarakizwa, ufate ingingo yo kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza wawe, ube umukundwa vy'ukuri. Mpereze kuri iri jambo rivuga ngo ariko ishobora kubazigama. Hariho ishobora kubazigama, ntimutsitare. Imana iguhezagire, ugire ibihe vyiza, uhezagirwe n'ijambo ry'Imana, uhishurirwe ivyo mpwemu iragenda kuyagira muri ibi bihe turimo, mu bihe ijambo ry'Imana yita ibihe vy'iherezo. Ugire umunsi mwiza, ugire ibihe vyiza, ugire ijoro ryiza, aho uherereye hose ugire umugisha w'Imana. Uragahezagirwa n'uwagukunze, ube amahoro. Kandi urakoze gusangiza abandi ubutumwa bwiza no kubandanya kutwandikira mutubarira ingene mufashwa. Ibihe vyiza kandi mu izina rya Yesu. Amen.